Мені қосуды маған жүрек беруді ұмытпаңыздар. Маған жүрек берсеңіздер, мен де сіздерге жүрек беріп, шынайы жүрегімменен керемет күрестің жақсы-жақсы әдістерін үйретемін. Ассалаумағалейкум, құрметті достар, қадірменді қалайық, қалайсыздар. Әзір сіздерге үйрететін күрес әдісамалы былайынан негізі. Тек-кенек бір достарыңыздың мойын ұсталып қалады сіздерге. Мойын ұсталып қалған кезде міне тік арт жаққа қарынмен ұрасыздар. Мына жерді қатты ұстайсыздар, артқа шалқайтып тұрып ұрасыздар міне. Уат! Ойбай! Міне өсіп кенек. Қарға ұрасыздар, естеріңізде болсын. Жерге ұрсаңыздар оқыс болып қалады достарыңыз. Достарыңыз оқыс болып қалмасын десеңіздер қарға ғана, тек қана жұмсақ жерге ғана ұрыңыздар достарыңызды. Тек қана жұмсақ жерге жығыңыздар достарыңызбен күрескен кезде, мойын ұстап қалған кезде тік қана артқа ұрсаңыздар болады. Тік қана. Рахмет баршаңызға. Мені қосуды, маған жүрек беруді ұмытпаңыздар. Маған жүрек берсеңіздер, мен де сіздерге жүрек беріп, шынайы жүрегімменен керемет күрестің жақсы-жақсы әдістерін үйретемін. Рахмет баршаңызға. Сау болыңыздар, аман болыңыздар. 抖音。